Bir kün qaldırğan işte onı, qaldırğan burkasını bir yerge ketkendir da. O arada qızlar tez-tez o burkanı qarıştıralar i tapalar içinden bu yavluqnı. Alalar, saqlaylar. Bu ğarip qayta kele, belley, şto anda burkasında bu yavluq bar, ala o burkasını, kete ayvanlarnen Yalta nemege, Ay-Petreye kete. Ay-Petreye barğan soñ, endi qoylarnı yerleştirgen soñ, endi çıqarıp baqacaqtır da ğarip o yavluqnı, baqsa yavluq yoq. Tutuştırıp andan Ay-Petreden bir künde kelgen kene negen degen Marziye qartana bu neme, bu bu şeyni tek seniñ qızlarıñ yapqandır, başqa bir kimse bunı yapmağandır. O ayttı, Ya, dedi, ya, toqta, dedi, a bile bir Seyitler rayonında Ebazer ağa Üskütlü bar, ana o bu yağlıq içün çoq şey biledir, ğaliba bu oña bağlı. Soñ biz o Ebazer ağanen bir kün redaktsiyada körüşemiz, laf etemiz. İ añlaşıla, o çobanlıq yapqan bu yağlıqnıñ saibi yaş erif o vaqıt. Ola onıñ babası, doğma babası, Ebazer ağa onıñ oğlu.